Salmata, Salmata! Tʋma. Bas pɛgba la waka. Salmata, m na n bõosa foo ne Wẽnde, Wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiuugu fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sãn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko eko eko. Mam ye wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã, mam n leke sẽn fãn paale. Sãn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne ye t'a kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 94, zaalem la a naase, 64 64, pa-rɩbɩ 94, 45, 60 60. Burkina Faso kɔamba tõnd n pʋʋsde d pʋʋsdɩ lame, d pʋʋsdɩ la manda doosd pãng sẽn tõe tɛka Wẽnna gãnegd zamaana laafɩ. D sũur yaa noogo rũnã tõnd leb n paama taaba yãmb émission nongrã pʋgẽ. D paama Salabadi, d paama Sore Alidu Kazadi, d paama équipe sẽn maneg n sogl sõma n be masĩnda mɔ tɩ d na n tʋm ne taaba. Dɩ d pẽga Wẽnd la d pẽg y fãa gill kɛpɩ tɩ rũnã wã yaa zagsã pʋsẽ yell la d na n gome, yaa ninsal ne to yell la d na n gome, yaa manegr yell la d na n gome. Tõnd na n sʋkame n gese ned sẽn na n pʋg bɩ-pugl n pʋgã kaoos tɩ yaa na n manegame tɩ pa manegd tɩ bɩ-pugla wã yãka yam n bas tũud n dat n bas tũud n tara tɩ sa a bee bʋʋm bɩ a ka bʋʋm tɩ d me yãa nina sẽn rao ning mi wa pʋgl bɩ-pugl ninga tɩ yaa na n zemsa rũnã, na n zemsa beoogo tɩ b tar yʋʋmã sodba tɩ pa yãkd neng ye. Bɩ-pugla meng yam wa yooda t'a rat n bas tɩ sa tɩ tõnd dat tɩ d sʋke tɩ pʋgẽ bee ne neb na rɩk tɩ yel tɩɩm n kõba la sõngdo n maneg n kõdo. Dɩl Salabari y kibare n faa. D sũur yaa noor tɩ d pʋʋsd y barka. Tõnd me pʋʋsda yãmb barka na n pʋʋsa gɛtbã fãa gilli sẽn be b ka la be b zaman zẽngã, na n pʋʋsa tãmpoe nebã aya neb nins sẽn pa mankd b émission wã gesg la boondẽ wã. Vraiment tõnd pʋʋsdɩ la barka parce que vraiment yãmb maanda tʋʋm sõng appel sã meng sãn maand woto encouragedame n paase. Voilà, donc d na n pʋʋsdɩ la barka. Barka sala Kazadi. Wala. E kibare. La fi bala. Solom fa. Ya kama ba tõnd me na n kell n pʋʋsa gɛtbã la masã wa d na n pʋʋsa technicien ma a nus bĩn-kũngu Mikael yam weoogo ba vẽenem naaba b na n kell n paa radio wã pʋka tɩ taabã meng sẽn ta wã tõnd be émission wã pʋgã d na n ka tol n gom ne tʋm n taase. D pʋʋsa la yira bo sõma yila pʋʋsa Alphonse Ouedraogo Salama tab soaba a Denis Coulibaly. Bon, personnel la zãng bala sãn pa ka tõe n tõd émission wã pʋg. Mam me tara gesg la neb tʋm-tʋmdb sẽn ta koabg la bũmb yaa Voilà. Me tɩ pa dele pʋʋs n gil woto bala ned fãa mi n bata Kazadi tẽega b Ya botone. Yelle y bark wʋsgo sã n bɩ sɩdl koe zugã la woto tɩ d na n tẽega ye. Tõnd sʋkame n gese bɩ-pugla ned sẽn na n pʋgd bɩ-pugla n pʋgã n tall pʋlb tɩ na n zemsame, d na n maana mariage, na n kẽ kaadba, na n loea fura, na n zemsame tɩ wogend tɩ pa yãkd neng bɩ-pugla wa yãka yam n dat n bas tʋʋd n tara tɩ sa yãmb tagsg pʋgã a bee bʋʋm bɩ a ka bʋʋm y barka tɩ d kelga sala tɩ bãmb n be b rɩtgẽ. Ok, sã n yaa ne maam tẽeb ning sẽn na wa tẽ tɩ wa leoog yam yoaaga, mam lakdame yaa b ne tẽeb kãngã parce que da ninga fo ne a sẽn dɩk so ning n dɛbra a sã n da yaa malgre mam pa tẽedã na n yaa n kaoosg woto ye. Fo na n zĩ ne ned tɩ yaa rũndã a beoogo, rũndã a beoogo pa ya a pa pũndi a pa losde. Tɩ yaa rũndã beoogo, rũndã beoogo, hay tɩ fo me zug pelgdẽ, tɩ f fũt pelgdẽ, tɩ b bõe n ka pelgd meng wa yaa futo yɛla fãa pelgd n watẽ, tɩ yaa rũndã beoogo, rũndã beoogo. Bon, a sãn da tolg ye tɩ f wa tɩ zĩnd woto meng tɩ pʋd n ka na n tʋl n maan kãadem meng, tɩ f mak f yam n tʋlg n tɩ fee zĩig meng sõome, yaa rũndã na n manega beoog, tɩ fo me yõkd f menga n kẽnd n tar gũusgo, tɩ neb tar f gesgo tɩ wɩdga yaa 60 wɛ, tɩ fo me mi fo n lebd n meng tɩ yaa modɛle ayɛ fo n yõoda ninga sã n mik tɩ pa na yãk ne bɩ f kʋʋ koɛɛya tõe tɩ sora bʋʋl la ra ka beene ye, tõe tɩ f n kʋʋ koɛɛga bɩ nina yãf tɩ sak tʋʋm wa ne maamã yẽ a buudame n basdame tɩ sɛ. Yɩl bi-pugla sẽn yãk yam n dat n bas a bee bʋʋm wã. A bee bʋʋm sã n wogende yaa a lebg woto rẽnda fo bas tɩ sa. Y barka Kazadi, yãmb kõ sãnd la woto n geta sala. Ay no, ya mam pa gete, ya sokra la mam kog centre. Yaa nagma la y get bɩ yaa a goama? Ay ma pa ne. Yãmb la ne n zap n zĩig wato sakr gesga. No, yaa wãam tɩɩd la yɩ no, yaa wãam tɩɩda, yaa mam wãam ka tar daare na tɩ mam na n maan bũmb tɩ mam pẽga ye. Yã wã yaa ra kɩɩre wa. Bõng yĩng me mam pa sak. Dẽnde mam na n bas yẽmã sã la m lebg n wa ninsaalbã pʋgẽ, yẽ yaa wãam sa wã da la d kẽng ninsaalbã wã maam yãmb sok ninga. Bi-pugla bee bʋʋm bɩ a ka bʋʋm? Non, bi-pugla a ka bʋʋm ye, parce que mam sãn be bi-pugla. Yeelame tɩ tũud n taara woglem koe. Ay bõe, non, la d lame t'a ka bʋʋma wa. Woglem tɩ yaa na n zemsame, na n zemsame, na n manegame. La boto yaa boto mam yet mam dat n kõ yãmb koɛɛ yaa a sãn maag meng tɩ maneg n sõs na n yãge. Ay, maag mengã pʋgẽ la m yeel yãmb tɩ woglem wã. Non, nan ka woglgde bala mam yet na ka woglga yaa sãn mikame menga tɩ yẽ menga wa n gãene a yõor bãaga min tɩ yella ka na n le yɩ yẽ la yãmb tõe tɩ woglgem yãmb na ka pʋgẽ yaa n kuslu n malla wa pʋgẽ yaa menga n mar woto menga tɩ sãn ta menga foke tɩ b kell n kẽesa menga la b lebg n. La yãmb nan pa wʋm yɩllame la kõnda saɩd sẽn yɩɩnda sã n pa rat maam bo pĩnd n togsem tɩ kʋʋlem da wa reegem neere. La sãn ka bi-pugla sẽn yaa gãenga yaa yẽ ka mim la wakat rao goma a gomda yaa la tãnta tɩ a neda menga yɛla sãn nan ka lebd bɩ yaa t'a ka rat n yɩ yẽnda yãmb. Ka lebd bɩ wãn wãna wa tõog wɛɛng n bɩ yãmb tagsdame tɩ kãadem yaa tõogo? Non. Yaa tõog yelle. Non, tũud-n-taar meng yaa tõogo, kãadem yaa tõogo, a yiibã fãa yaa tõogo, ba yaa tũud-n-taar tɩ ba ra ka yaag noorã menga na yeelba tɩ yaa zoog tar bãmb dat n tũ taaba a wenda yãgba tɩ yẽ sẽn data na n pidem mam pa lebgd ye, mam beene yella pis wɛla wɛ bala n gũud yella a paar a sẽn na wa yɛɛ soaba bala mam sã n yok n lebg na n lɛɛge rẽnd mam tʋlsmã rag n ka tʋlsem sõng ye, mam na n paa woto zuska n gũ a me sẽn maaga meng n na sɩɩ n watẽ wã a sẽn na wa wakat ninga tɩ tõnd yella tall baraka. Yãmb leokda a Kazadi tɩ bõe? Non, rẽ la leok maam. Kazadi lekr pa be yã wa Kazadi dat n kẽng to-to wa location bũmb n digl n tar n maan ba yaa location sẽn wa gee tɩ ya bõnd bala basdb location wa am na wa n tɩ zĩ ra wa t'a be beene n tar kɩ kɩɩm tɩ rũndã beo tɩ mam wa zĩnd tɩ am taab fãa furd n lood n basd maam, mam yap wat n furd n lood n basd maam tɩ yẽ zĩ ne maam yaa rũndã beoog, rũndã beoog fo ne woto rũndã beoogã yaa a sẽn gom la a pa sɩɩsd n bɩ fo yaa pag ning tɩ yaa fo me rɩk f yamã n balemda n tʋg n gãe beene t'a paam fo n tõkd beoog sẽn vẽeg fãa n dɩk fo maana pag nebã nif n la yaal n pa malgd yella wã yaa bõe pa boond tɩ yoobo pa mariage fo mi yaa f yaga tẽ sʋk woto am basd fo pĩnd pĩnda bare yaa yam yood soaba yaa ned n dat fo bala n tar n yolsd n bal la gilgd n le maanda taaba wat yika daa ninga yã bii ning tʋpe zabr pa yɩɩd zabr t'a fãe fo n basa fo me rɩk tãn yẽnda c'est fini n paam fo bala Kazadi mam pa zĩ n gũud yʋʋma yɛl sẽn na n maneg fur meng normal la fo yen do paga rũndã a yopoe meng seka fo kẽng n tɩ bãnga buud rasmã yopoe fo yen dat paga. Daaba sã n sɩd. N ya wa la fo sã wa sãn la Kazadi gomda tõog yel woto sã n pa tar tõogo. Sã n ka tõog f maada f menga f na wa n gɩd neb biig n zĩnd tɩ fo na al mi fo paang sẽn na n wa daar ninga bɩ furã meng rag yeelame tɩ fo kẽngame tɩ nebã pa sõng fo nina meng yaa yam yood la a tar ka ya furã ya wa kɩlla a pa tar. Attention danger, attention danger na me non. Ne mam dat sokame n ges yaa. Ada sẽn na n zoe bõe yaa mam gomda bɩ? Yaa fo gomda dɛ, gomda na yaa yelle, puisque mam datame yaa tɩ tõnd bãng yaa la da rɩk yella n kẽnga bõnd zĩigẽ tɩ yaa bũmb tõnd kom-puglã wʋsg zĩig ne yella, kom-dibrã wʋsg kẽenda ne yella, la tõnd na n balame n yiis womdã tɩ ned fãa paam yiib zĩiga tɩ da dẽra taab ye. Mam yet woto wã, bi-puglã mam yet tɩ mam sã n be place wã, mam gũuda rao wã yaa burkĩndã sã n be ne la burkĩnd sã n ka be ne, a tõeme n dẽgem mengã n sãam mengã. Kelg mam goama tɩ mam gomda yaa wala yaa mam gomda yaa public, mam gomda yaa sẽn dat tɩ ned bi-pugl wo bi-pugl wa n tɩ paam zu-noogo tɩ ned wa ratalem la yaa moyen ka be na n tɩ a yaoog n data lame a menga yõka yõ koom pẽro n pʋg yella ẽna ẽ kɔta kɔt n gũ yella tɛka sã n gũ yella tɛkã wa mikmã sã a tɩ yẽ menga wa mam yeela tɩ yẽ menga ka leb n tõe baa wa n tik daoog bɩ a ket n tẽeda ned n wa n yel tar tɩ mam maana zoa woto yaa woto yaa woto yaa woto. Baa bi-puglã na gũ wã tikr raoogo a wa n kell n tar tẽeb bala. A yen ka buud la a ka rogd bɩ zĩig wa, a yen pa tara nenga kibara bɩ zĩig wa rao meng sen n dat n do fo rũndã n na n gũ tɩ fo wa tikr rao yaa a yẽ fo n da tolg n wʋk n yaar tɩ buudã meng yaa tɩ fo tʋ gãe ne n dogd koamba beene meng n são yaa tɩ b miin t'a zag dɩka fo nasaar dãmb boond concubinage tɩ f tolg n voe tɩ fo miin tɩ bũmb pa maane baa fo y pa pʋgd fo hake baa yembre bad sãn pa maan bũmba yaa fo me yãk f yam tɩ zĩ pa ta buudã yam la yaa fo me yãk f yam tɩ zĩ be yɛla sã wa yaa fo ne f rao yelle sãn pa rẽ ned sẽn dog zag sõng pʋga n mi buudã sẽn dat n me a meng sẽn dat n tar rogdbã barka pa kẽng n tʋg n zĩ ne raoã t'a pa tol n mi yik n wa pa pʋg-pʋʋsmã meng sẽn maane bee pʋg-pʋʋsmã yaa wa fur sẽn loe bala fo pa maand pʋg-pʋʋsem ye. Yã menga tõnd nan gomda pa to zĩnd n be vɩɩgã pʋgẽ t'a fo n belgde na yeelame tɩ yeel so tikr la ne fo tɩ yaa na n wa manegam na n wa manegam kazadi yãmb miime tɩ rapa nengẽ wã yaa baa sã n wa tar yʋʋm 90 n ket n be laafɩ pʋgẽ bala a sã n tara tõoga n dat ba yaa yʋʋm 20 biiga a tõe n paamam la paga yãmb tagsdame tɩ kʋʋlmã sã n wa ta yãmb sẽn gomda sabã n na ye yãk nengã. Dat yeelame tɩ mam da rat n goma yaa d na n dɩka makrɛ yɛl wʋsg kɔa kaoos sẽn mara yaa a wee n yɩ neere la sẽn data ka bar-bar n na n fɔrs rao wã tɩ rao yik n kɔ zagse n lebg wagd kʋdre wa na puisque yãmb dat n goma yaa wa sã mikame tɩ yaa wa rao ninga sẽn ka n nan ka yã yẽebo yel-kãngã menga yãmb wat ne ide yood ninga a tõe n kɩtame tɩ rao yik n maan tʋʋm ninga sẽn ka tõe n tʋme raabã pʋgẽ fo sã yaa bi-puglã tɩ ned dat kot fo kɩta maan manem kãnga bãng tɩ fo sẽn maan n sãam dao vɩɩmã n sa wã yaa fo menga vɩɩmã la fo n sãama fo yamã sãn sek fo baa a sẽn tar ne fo lɛg woto wã fo n ges a niveau bala sik menga bala n gõe niveau tɩ Wẽnnaam sã n na ning baraka sẽn yaa wakat ninga bala fo sã n yik tɩ yaa fo la fo menga ra yik bala n dat n oblige nedã tɩ neda maana sẽn ka tõe. Kazadi n ket f ba wa zakẽ. La fo na n maana wãna Kazadi n bãng na goal koome tɩ fo zĩig n dɩk f tẽebã n palga t'a yaa rũnã tɩ beoogo rũnã tɩ beoogo tɩ pa gũus bɩ neb me wat n tɩ b rata fo tɩ fo yaa ayo mam tara neda la fo pa mi yella sẽn tar n debdẽ wã ye n na n wa pems zu-noodã fãa n kẽes moogo la pa mi yã wã menga sẽn debd n zĩig ninga pa sẽn kaoosd n kaoosd wã me la nina sẽn sɩd mi n wa yo yam wotone n ges t'a sẽn basɛ tɩ sã n são tɩ tõe t'a rata sã wã bɩ ra kaoos woto. Neb n be yaa tɩ fo sãn tɩ t'a yaag noorã ba tɩ yaa wala yãmb sõsda m ka buud dɛ a ka a be fãa bee dũni wã gilli fãa bala premier rao sẽn taa yẽ tɩ yɛ yaa wa bala pagã ka le wẽrsd yɛs ye yaa wa nug-bĩng sẽn gaa nedmã sã mariage kɔa tɩ lebg mariage sẽn maana ad nug-bĩngã la woto donc noorã buud n be ba tɩ b noorã woto noor ned sã yaaga noorã yaa nug-bĩnga parce que yãmb dat n krie mam to-to masã wa yaa mam yẽ critère dãmb sẽn yɩɩd yãmba. Donc moi je n'aime pas tɩ mam yeela yãmba la y pagã sã yaa d'accord pɔg sã yaa ned sẽn yaa vẽenem soab bala a zĩndi n gũ yella sã n ka Wẽnd n maane tɩ rao kiime rao sã ka be sɛmã sã a tõe n masã. N tɩ n pɩr kãas kɔa la rao sãn be sã n kɩ la rao yɛl n ka lebd bee tɩ rao kɩ tɩ yaa ratame a zĩnd. Tõnd pa gom yɛl pa lebd be goamde ges koe zugã neere yã mim nina menga pa bũmb n paooga dɛ tõog beeme bũmb pa paooga la sẽn yaa rũnã tɩ beooga yaa rũnã tɩ beooga. No la yẽ tõe n maana bũmb to tɩ ka yɩ ne woto sã n mika menga tɩ moẽ rãmbã beem tɩ fo meng yaa rao n ka wa tɩ fo tõe n bilga lame bala n kɩ tɩ forsa kẽng pãn-dãmbẽ sãn tɩ ta pãn wa nonglmã pisga yaaga noorã n kẽ gorolo tɩ sãn ta pãn-dãmbã b na n soaka lame bala fo n tɩgã n yãas ka n yẽ tɩ yaa woto la woto la yaa woto t'a a reglg reglmã rãmb be wa b kõn forsa t'a yii beoone midi soaarẽ nonglmã sã tɩda b na n moam non beem wɛ yaa boto be tɩ mariage forcé yãmb na yaa bõe est ce que mariage rãmbã la yẽ soaba la b sẽn zabd ne wã. Non, mariage yẽ soaba la b sẽn zabd ne soab a ra pa b zabda a pagã b zabda. Mariage, non, mam pa tõe n yɛls ye. Yãl tɩ t'a sala wa yaa. A sala ka tõe n wa ye. Yãmb na vʋlg n yɩ koe bɩ lebg n wa koe zugẽ. La mam pa koe zugã la mam wa ta wa puisque mam dat yeela yãmb bala yaa bi-pugla me ka normal t'a yɛɛgɛ n bas rao ye mam dĩã mam zĩ woto t'a mosã tɩ bao bi-pugla n tar tɩ yɛta bala. En tout cas, moi, je t'aime, ouais. M da toglame tɩ tõnd daar kõa yaa tɩ tɛm tɛm t'a mam sã n nan ka tõog bala n nan dɩka tɩ a tɩ tõnd vɩ ne taaba a sã n wẽ kẽo m tara hakɩɩka bara yaa lis tɩ m lisi. Ya tãng n bara wala ka zadi yetɩ yaa lis tɩ m lisa yaa rap yẽ n be ya wa b yãka b yam n kẽnda b pa rat fo mare b paa tɩ ned tɩ rɩke b mensã meng mi pa tɩ b pa rat fo. Ned sẽn wa fo vɩɩmã pʋg bala na n sãam. Yẽ me yãka yam wa beene wa yaa sũki vɩɩm wa n gãd fo bala yẽ n pa mard fo a pa manegd fo yella a pa basd fo nina me n yaa ned sẽn tar paga la a solg fas n be ne fo bala n tare n tare ned a to sã n pẽneg fo la a sũ-kiirã sẽn yikdi t'a tar ne fo bala n tar ned fo me lamsd n pʋgd n tar pʋgb bala fo yaa n get n tɩ pʋgba yaa n wʋgendame. Gezi-kãngã nina mara wẽn-doogẽ n mar meeri n wilg ba t'a pa na n rig pagã tɩ n paas ye la a yẽd fo. N yẽd fo vɩɩmã bala n yãs zaao ne a woto bal na n weoogd fo vɩɩmã hal nina meng yetɩ. Yaoolame t'a pa tɩ wilg fo a buudu pa kẽ pa ned baa yembre yãmb tũud n tara ne taabã yaa woto bala. A neda a buudã meng baas neera a sã n wa ra n tɩg fo ra la yetɩ yen t'a na n wa ne fo tɩ buudã meng pa sake la fo sã n wa kẽed kãadem tɩ buudã pa sake fo wa pag na n tɩ maana bõe beene sã n yeel woto n saa saam wa buudã wa n kõ maam pag yaa ay mam sẽn zĩ mosã wã vraiment m da rata fo ne m sũurã fãa la buudã wa n kõ maam paga ay fo la sẽn ne yella sẽn lebga soaba fo yella yaa sẽn sãam la woto tɩ nina meng be beene mosã a sẽn wa n mik t'a a sẽn pʋgd fo wa yaa sẽn nan pa yã sẽn ya bõndo a sã n wa paam tɩ taa yam daare ned sẽn taa yamã tɩ wõnd wa bi-bilf sẽn ya bõnd woto tɩ fo basa butel tʋlɩ tõe t'a yetɩ maana wãn fo basa butel la tʋlɩ zabrã tɛk la woto yãmb basga la woto a sẽn moomã wã yaa ãn n pegde yaa ãn la sẽn na n kẽ pegta yaa fo a paga wa parce que a reta utilise fo n tɛgla f baaba rãmb me zĩ n tẽed nebã fãa la sẽn mi a buudã pʋgã wa yaa sẽn ka malgd yella bal ka me a lame hata a tõe n wat yãmb mengã zakã pʋgẽ yɛla la ra wa woto buud yaa fo sã n pa rɩ yãmb bi-pugla n zĩ yaa fo wat n wʋmam ba t'a a mara fee buka la n be wat n wʋmam t'a a marias yɩ zaame tɩ fo zĩ mosã n koko zugẽ n zĩ n tɩ a no-ben pãp sã wã get tɩ kẽnda pã na n yɩ kẽ sõng yaa kʋʋ koɛ yaa la sẽn lebg woto sẽ tɩ tõe tɩ f yã ned sẽn data sãn ka rẽ rao meng sã kɩɩka rao normal sãn dat paga na n yɩ kãad n pag tɩ sãn ka yoobo rasmã yopoe seka fo tɩ bãng buudu pag menga b sã n data n fur-bis basa paase a zĩnda ka zaame a wõba bẽng ka zaame a ra kẽnda woto bas yẽnda rasmã yopoe seka fo fur paga fo sã n wa furã n kẽes moon tɩ wʋm goamã taab fo n kelg rẽnna. Sala la gesba bãmb sẽn gomd b rãmba wala fo na n mi tɩ wẽn-doogẽ wã yãmb yaa kirs nebã bãmb la sẽn pa rɩkd pagba. Ya wa. La fo ye kẽng meeri wã tɩ mar bee wilg ba tɩ ayo pʋg-kãngã yẽn tao n pa yebsd pagã tɩ la fo tõe yẽd yã wã soabã n pʋgda tɩ yibeoog la zabre fo seera vɩɩm wã t'a ka sẽk y reegd neda tɩ a vɩɩmã pʋgẽ yaa foora yẽ me rɩka a teera fãa n teela a palge bala rag n langd goabg la rɩtgã ka yõode tɩ fo yaool n me tɩ yella pa tara sẽn dɛbdẽ pa tõe n kẽng buudẽ pa tõe n kẽng wẽn-doogẽ pa tõe n kẽng meeri tɩ y tʋʋd taas bala n wogend wotone la f pa rata lak n tɩ y zĩibã yãmb gesg pʋgẽ menga yã wã buuda yã wã meng pa wẽnd wẽgbo. Yaa sũ-kiirã sũ-kĩ vɩɩm yaa vɩɩm n pa tar modɛle la a buudã pida wogd ka. La ka zadi ges a buudã pidame. Tɩ bi-pugla wa ges tɩ tar n dɛbdã wã mam pa mi wã sẽn debde. La a tar a pa na n togs bi-pugla sɩd meng tɩ yẽ sẽn be zĩig ninga a yella menga a baooda pa tar solution ye parce que déjà fo mim tɩ wẽn-doogẽ wã sãn pa fo na n tʋ sẽba prêtre dãmbã fãa la fo pak communauté rãmbã fãa fo menga mim tɩ baa fo mar wẽn-doogẽ wã n kẽng Côte d'Ivoire fo sẽn tɩ taoora tɩ b klik n get fo marem wã. Ka be sẽ la b na n le mar fo tɩ fo mengã wẽbg yẽ saba n zĩ min tɩ be pa tõe buudẽ wã me fo sã n kẽngẽ pagã na n bãngame tɩ fo waa ne pag problème be wẽn-doogẽ wã mairie wã fo mengã zoe n tʋg n yeelame tɩ monogamie fo f yembrã kalame la fo le kal yã wã saba n yet tɩ n dɩk mini village ninga daa ning menga n yeela tɩ fo sã n wa sa fo na n ninga la ka la fo yaa l min tɩ malgr pa na n zĩnde zãagã yẽ f na n zãag la fo na n maana pʋg pʋʋsmã yɛ la fo furã yɛ tɩ yell pa yɩ tɩ fo gɩda n degle. Attention, yaa tɩ wa mam datame yaa n gom gomda yembr kɔ wala goamã sẽn tara yaa koosga la yãmb sẽn gomda wã la koosg mam dat n wilga yãmb bala yaa a nan tãnda yaa rao mengã rao meng sẽn a wat be t'a ka wat be wo bi-puglã sã bi-pug tɩrg bala a wa kell n zĩ ne yẽ me rɛɛglmã rãmb t'a ka na n bõne bala mam gomda rata tɩ yãmb da wa rɩk n sãm tɩ ya wa kom-puglba la mam data tɩ b menga exercice b mensã n sãam b yɛl ye a sẽn gãra fo wã bala bãngba t'a tuk zɩɩb ning n kẽnda zɩɩbã sãn ka zã zɩɩbã sẽn bao zɩɩbã rokd daare na n yɩ moɛm tɩ fɩtna la zũnri n na n wa bala tɩ bõe mam na n kʋ m mengã n sãam m vɩɩmã zãngã fãa n gũ yella tɩ yella wa tɩ manege mam pa tõe tɩ yella tõe n doka faa-faaga wa sala sẽn zĩng gom tɩ no tɩ raoã sã wa maan bõe a tõeme n kell a tõe n loga faa-faagã yaa ned la yãmb miime t'a tõe n pɔgda woto yaa bi-pugla tõe n pɔgda woto n pɔgd wotone ha tɩ yella sɩd wa pa tar bile. Yãmb mim tɩ yel kãe fãa. Non, bi-pugla wa bi-pugla sẽn tõe n yãam base fo sã n kõ ned yʋʋmde yʋʋma yɩ yʋʋma tã yʋʋma naas yʋʋma nud pa yãkd nengẽ yãmb mim bi-pugla tõe n basame lebg n tũ neda tɩ ha tɩ pa yã n zã zĩig meng la paam loe furi. Non, la ka maan mariage la. C'est pas bon bi-pugla ka bi-pugla ya sérieux bala tɩ bõe bi-pugla ka tõe n per baa ba a sẽn wa. T'a zɩ a segd n zĩig ne ra wã bala t'a be ka sẽ n dʋʋgd koamba wa no-lobdg n be beene n dʋʋgd kamba t'a tɩ fo zĩig wẽbg rogmã zĩig. Non. Tɩ fo mengã sẽn zĩ wã yẽ sẽn wa n bãng fo wa fo tara yʋʋm 15 tɩ yẽ tar ne fo tɩ fo wa paam yʋʋm 15 t'a ket n tar ne fo veo boto fo n ka rogda biiga fo n dat furi fo n zĩ fo n reta a dãmb n loode hay tɩ yẽ yaal n be ka wa sẽn mi n tara pag ne a biibe n tar koambã rʋʋgbe tɩ zulg soaba yaa fẽoosgo hay tɩ lagm n yaa no-wɛl beene tɩ n bas fo tɩ fo a bi-pugla zĩig tɩ fo n dat roogo n ka na n tags n gese yẽ saba menga fo sã yaa rao sẽn yaa pʋ neda fo segd n kõ bi-pugla sore fo sã yaa ned n data bɩ kẽngẽ. Mam mengã sẽn yota tãmb bi-pugl kãngã gũudlame sẽn datã bala a tõe n yɩ sabab meng tɩ fo kooma fo organiser sõma yaa bi-pugl sẽn tar ne yõodo ka noa wɛ noor sẽn baood taab n zoet n dʋʋd taab zĩig pʋgẽ kɛ wã yaa yõ yaa bũmb sẽn na n kell n dɩke exemplaire dãmbã kell n bas ne n yagns la bas ne kamba oui koosã woto a sõma. Yãmb buudã tʋʋm la woto. Non, ka tõnd buudã dɛ yaa bũmb mengã sẽn yaa sõma sãn dat tɩ yɩ original yaa woto la maanda mam yeela puisque boto yaa Wẽnnaam mengã sẽn sõng yẽ sõng kãsenga bala yẽ na n kell n bãnga raoã yaa wagdr bɩ raoã yaa ned sẽn yaa seer bɩ. Elle n'a pas de rival. Quand je pense à elle, mes envies se multiplient. Je veux la revoir, je veux la goûter, je veux la sentir dans ma bouche. Fraîche, chaude, elle est bonne, juste et unique. Elle me donne de la vitalité. Elle est énergisante. Je ne me passerai jamais d'elle. Double Seven, double tes limites. La sã n wa tɩ mik tɩ sɩd pa sõm yaa yẽ sẽn zĩnd n gũ wakat ninga wã fãa a maan wãn masã. Non, ka tõe n ka yɩ sõm dɛ bi-pugla menga ra teel n pʋgã wa tõogã yeel woto n na n participe woto mam kõ yãmb goam ka tɩ yãmb yɛɛsdẽ kɔa sã wa tɩ nikamba tɩ ka sõm n sɛ sẽn na n sɛ sɛtem sẽn na n maan maandẽ bala. Parce que rap n be rũndã n yik n yagd ziri. Ka be rap n be. Non, yagda ziri. Yãmb de rasda sõsg. Yãmb na n mi tɩ yãmb tara pagba yãmb mim tɩ yãmb zoe marame la yãmb tʋg n yẽd bii ninga n yeele tɩ yãmb baood n na n kẽ kãadem ne la yãmb mengã min tɩ yãmb goabga rɩtgo fãa yaa kagdɩna rãmba la yãmb tar bi-pugla n vaada yama t'a a me kẽnda n sɩd gũ zu-noor nina meng sɩd wa rata a sɩd sɩda t'a yet tɩ yẽ pãna sãam fo sũur tɩ fo ne yẽ sẽn be ne taab yʋʋmã yii donc yẽ ka tõe n le bas nin-kãngã. Mi fo menga mi fi ya mo. Me tar tõog n belgd ne dũni wã teeda. Nge yaa rɩ ara wed-kãngã n kõ fo. T'a yis mobil kãngã. N belgd fo la menga mi pai t'a pa na mar fo ye. Nina meng yaa sã a yɩ zaame fo sẽn pʋgã yʋʋm a nu n wa yik a yɩ zaame tɩ f na n kẽng b zakẽ wã tɩ b yeta ada a mar yaa sẽn yɩ zaame. Yẽ saba fo maanda wãna rẽ sabar fãa la sẽn be la sã ka dũni kãng fãa beene. A kẽndame n be ne fo la sogende nge tẽeda yamã yiime a semomã fo maanda wãna. Donc fo sã n mi fo ka sɩd soab bal yaa bɩ fo yã fo pini yɩ claire la yãmb rapa meng sã wa rat pʋg-sadba la b sẽn yagd b zirẽ wã ye tɩ bãmba pa tar pag ye. Mam na je suis pas encore mariée. Mi ka marame n belgd fo n dɩk fo sẽn dat bũmb ning fãa kõta fo sẽn dat wees ninga fo zaoom portable dãmba tɩ iPhone fo zãada rẽ rãmba n gilgde fo me yet ad fo sẽn paam yã wã ned menga pa gũusi fo furã sɩd meng waame n pɩʋʋg looge tɩ Wẽnnaam le soglgra wa to n leda yẽ na n le fur fo tɩ fo le yetɩ yẽ kẽng tɩ yã wã n tar fo parce que yã wã la n tar fo zuga n lebgd raar fãa wa la fo sã n tar yam yaa yʋʋmã yʋʋmã fo segd n bãnga n wa. Non, c'est dire fo wat ne yel ninga yaa. Fo segd n bãnga n wa wat ne yel ninga yaa. N pa tõe n zĩnd n gũ ned wotone pɔgsarã maam yetɩ bala fo lebgdame fo sẽn pa gũusi fo Wẽnnaamã n dat fo n tar b yamã meng la Wẽnnaamã rat n sõng b rãmba la sã n bãngd yam n kʋʋ koɛɛga tɩ b lebg n baooba tɩ paam sɩdba baa mam na yi fo nugẽ wã n le bao ned a to n sɩnge mam saka yẽ soaba ne mam na n zĩ ne fo digd yʋʋm piiga tɩ fo ka yaa rũndã a beoogã mam basda fo kɛp la m lebg n le bao ned a to n sɩnge ba yẽ saba daare yẽ wa tɩ y nin-sõng n yeega fo le bʋʋda retaara la fo ka le bʋʋd retar kãngã wã fo bʋʋda ned yã fo tɩ yãmb wʋmda parce que yã wã sabal sãm n tɩg n sao wa rao me sãn tɩg fo n sa bõe kelle est ce yãmb tõe n tuta b yʋʋm piig tɩ fo yaa n ka kolg n sẽg b zip. La woto nina me pas yama la ra tɩ n ges n zem tɛk la sẽn tũud n wogr. Rao sãn dat pagã pa tõe n ges yam n ta kiuugã wa y meng ye kiuugã wa y mengã seka pagã kẽ n sɩng tʋrbo rao sãn dat pagã rẽnda ra pa bãng bala c'est du faux, c'est archi faux ya zuri. Rao sãn dat pagã pa be yãas tɩ m na n tiida lame n gesa zʋga n dat n bãnge kẽng n fura tɩ fo menga y sã n kẽena bãng taab zʋgɔ. La nina me sã n yaa wa tõogã n ka t'a me raoonde. Tõog sãn ka be yaa ay pa nedba a yen yembre fo yõ d yaaf taaba tõog ka be yaa tõog ka be la mam pa na yetɩ tõog ka be yaa dɩk ned bii yaa n zã yʋʋm a naas bɩ a nu yaa n zĩig n dat n maan tɩ ne pʋgd n dat n futame ye tɩ tõog ka tɩ m na n zĩndame n gũ foo ye tɩ fo wa paam tõog n bao ned a tʋm bas mam tɩ n maan wãna. Yãmb pa wʋme gomda võore bala mam yetɩ bãmb pa wʋm b gomda võora yaa zĩig gũudẽ wã yaa manegra la sẽn dat la a sẽn zĩibo pa n tɩ kõ mengã n kõ wa fo kʋʋsda f mengã masã yaa bon tɩ fo ratame tɩ yɩ tɔ-tɔ est ce que tõem la zĩnd n gũa yaa. La tɔ-tɔ yaa yʋʋmã wãna. Non, mam yeela yãmb ye ba yaa. Rɩk f meng n kõ wã yãmb sẽn gomda ka zadi wala tõnd n gomda sã n na n gom bɩ yalga n kẽng zĩig fãa tɩ ned fãa wʋma rɩl beene nina nengẽ b tũuda taab woto la lagm n tar meng be b sʋka yaa sɩ tɩ pa rog n mika sẽn data pa d ba rãmba sẽn data pa d ma rãmba la yaa rẽ n be rũnã wã yɩ tɩ fo tõog yã neb sẽn na n tũ taab wogl yʋʋmde yʋʋmã yɩ tɩ lagm n tar ka b sʋka tɩ b gũuda marias yaa toogo dɩl bʋs bãng tɩ tũud n ta kãngã pʋgẽ wã ne a woglmã gilli yaa tar fo mosã bala n leebdẽ la a tar fo tɩ rũnã tɩ beoogo rũnã tɩ beoogo rũnã tɩ beoogo n wogn yʋʋm ka tɛgse rɩ la mam sẽn sok yãmb n get wã yaa sã n wa yaa wotone bɩ pugla sã n wa yetɩ n na n basame tɩ satame ges poorẽ tɩ sã n tɩ sãnd sãnde wẽnd sãn sak la zeme a bee boom bɩ ka boom yel ka be yalsɩ woto tɩ d sok nin-buiidã me tagsg tʋmd n taga sibri mo yɩsa nuu bãmb leb n pẽgã wagdg nin-buiidã wa wakat fãa b sẽn mi maana bala b leb n pẽnega nin-buiidã n sok b n gese bãmb me tagsgo ned rũnã koe zugã d kelgba. Cuga yembre yɛrɛ pʋga a seka pʋʋpʋʋmna a seka furura an kẽng ba yɩ tɩ wa bãng y neba fo bãng mam buudu mam bãng y buudu sãn ta buudu rãmbã sã bõe be be pa na n zĩnd tɩ taa cuuga yebre b yaa yʋʋma tɩ paama dog biirã leba beoog na n maana furura yɩ t'a na n maana fur ka na n maana baasgã na biiga na n dig biiga ra wa yɩ leba dɩke pag to tɩ n nengẽ c'est pas bon ka zemsera ye da paa da maan woto ye a modg tɩ zã tʋn kambora n tɩ zã taaba budu yi budu di yalŋa zemse taaba jɛm budu yibu suka. Rab ka be rab sãn da be a na maana tɩ possible tɩ b loe fura mais pagã sãn loog pagã bee boom la looda fur ka le be ne tõoga baa fo tara tus pisi fo tara tus pis tã fo sãn maana a nia bala na maan fura fur ka be ne tõoga woto ya ningem yam bala. Sɛ ne mam pʋgsa pa tar buum puisque monsieur wa tõe tɩ yaa sogla nem pa pidi. Kaoosg pa rigd yãabe wala sã n kell n woglg bala par fini wat n manega wala sã ne maam pʋgsar pa tar bʋʋm ye tõe n kell n kẽng taoor tɩ maneg tõe n wa kẽem kɔa wala m tagsga ya woto. Misi wa raaba sãn da tara pãng bala yaa yẽ n na n kẽng tɩ b kɩ bãng buudã la pʋgsd ka segd n tʋm sem n kiuuga yiibu tãabo tɩ engagement normal meng ka be be tɩ fo pɔgd ĩmma tɩ yam togsa taab tɩ na n yʋʋme ĩmma tɩ na n furem furã sã kẽng taoor tɩ ka fur la bɩ yalsba tɩ d fa yẽesa rẽnde. Rao sãn dat manegrã bal yaa rao na n manegame manegr ka bood ligd wʋsg wɛ yaa yam yãkre bãmb na me maaname tɩ yaa ligd goama la bãmb me tõe n maaname tɩ ligdã meng ka wʋsg ye na yɩl n tɩ zems taabã zĩnd bala tɩ b tõog n zĩnd ne taaba. Fo sãn pa medg tɩ b maneg fo yella tɩ fo kẽng n tɩ zĩig fo basbame wat n le yaa nana wala donc neb wʋsgo mi n datame tɩ fo me ratame tɩ b tũ fo me yella noore maan reemdo aya tũ sore buudã yiibã bãng taaba tɩ fo me tɩ zĩig tɩ rẽ sakdame kɔa la sãn pʋgd n yetɩ fo wa maneg fo ka maneg tõe tɩ fo raaba ka be a sãn fɔrs n tɩ zĩig bon tõem tɩ neda menga tõe n tara to zĩigã to la n tɩ mana yẽ saba kɔa wala donc wʋsã ra tara boom. Yʋʋmã nu sãn pʋgẽ ne t'a ka baood n wa malg bal yaa pipi paame yaa sõma wa la sã n ken n bas sɩɩ woto n gẽn yʋʋmã nu tɩ a ka leokr yaa a ba tɩ tɩ neda tʋme wa rata yaa compréhension bala averti famille tɩ m ka tar ligdi je vais faire comme ça sõngrã yãmb ka baood n dépense wʋsg ye parce que a rat n yɩɩdame bala. Bala yaa tõog ãnna ka be la sã yeta maa a yĩng nanda wa la sã wa n tar tõog la sẽn wa a na n wa maan yaa tõog ãnda n ka pide. Bʋʋm fo sãn tõog n tõ ned yʋʋmã nu yeta tɩ malg yaa yãmb fo sẽn dat neerã neẽ wã la fo yeta wa tɩ malga yʋʋmã nuwã pʋgẽ t'a sãn ka tɩ malgdẽ a ka rat fo ne neere bʋs basa la teemã to pãng na kɛta bala paga a tara wakati tɩ rao rata wakat kãng sã pid looge n sa yɩl n tɩ rao le tɩ malga yaa toogo. Yella yaa bʋʋm daaga la bʋʋm yãanga pise b tẽ n pʋgã taab n kaoose tɩ misẽ wã wa kolo yella manegre tɩ pʋgsɛda yik n lebg wa ne yelle t'a baood n sɩɩba n gese sãn mikame tɩ pa zĩ kãng tɩ fãa vɩɩmã yaa normal ne taaba tɩ rao sãn mikame t'a tara moẽ wã la a paad n maane pʋgsɛda tara bʋʋm la wata ninge ra pa tara yel wɩɩg n tõe gũusgo fo sãn gũus wa mik tɩ yãmbã n kẽng tɩ président buudẽ wã yell n na n wa wat fo pa tõe yẽnd fo kell n gũuso pag tɩ n gũus wala yʋʋm piig t'a zɩgã lebga tɩ. A ned wã pʋgsɛda tara bʋʋm yʋʋmã nu n ka wat n manesdẽ a baasbã n sõm sɩd ka be wa yʋʋmã nu yẽ me watame yaa tɩ buudã bãnga tɩ a yaool wa get wã paat n wa baa lɛɛlɛ n basdame tɩ sɛ. Noor wʋsg menga mi yaa zẽnda n baood tɩ b wat b tɩ maneg tɩ pʋgsɛdbã gilmde la yaa pʋgsɛda wa yetɩ fo wat b tɩ maneg baa fo pa tar moẽ fo tara neb wa kẽng buudã na yaa toorẽ yẽ na pa depãa sã nan wa a sõmbame n kẽngɛ la a sã wa yeta pa a kẽng tɩ pʋgsɛda sã wa baood n basa pʋgsɛda bɩ bʋʋmã sõma a sãn pʋga a zãage a na wa basa lame la a rɩk neda tom basa. A pa tar bʋʋm a pa tog n yetɩ bas tɩ sa ye bas tɩ sa tɩ bõe la rẽnd pa nong taabã a pa tog n yetɩ bas tɩ sa ye sãn pa tog n yeel woto wa yaa tõoga la a pa tara pa nong yẽ la a sãn nonga n sa yaa tõogã sãn paam daarɛ na n maana furã wã furã nengẽ yaa sõma la tõogã sãn nan ka ye la ra wa pa tar ned tɩ na n sõnga ye bɩ bãmb wʋm taaba tɩ Wẽnnaam sõng b na n furame. Yʋʋmã nuwã yẽmba yaa wa kaoosame kaoosa wʋsgo la normalement yẽ zẽna ra sõma tɩg n manega yɛla fo sʋka baa sãn bata pa tõog n tẽ tɩgã n koos maan deemdã sãn la tɩg n maan présentation bɔn tẽ tɩ Wẽnnaam wa sõng tɩ sabab sõng wa kẽera ninga tɩ maneg yel nambã la saa ninga yaa tõog n kaadmame wat ne yel bãmb. Kãadem yelle pa tɩ wa tɩ maan vad-vad wa yaa sẽn baood yaa yõor tɛk yelle a tɩ la tɩ pʋg taaba tũ-rao me buud sẽn na n wa yɩ prɛ tɩ ba moon taaba donc yẽ pa yãgb yelle sã n yãgdame a kõ sʋta. Fo sãn tũu neda yʋʋmã nu pa rasmã nu ye t'a yet tɩ wa tɩ malg yella pʋgsd yetɩ wa tɩ b kẽng buudẽ wã n tɩ malge tɩ a pa rat n kẽng fãa a pʋgsd sẽn tar yam la a yã wubri a lebge tɩ yaa yẽ taab la a sẽn maan poorẽ la a basa. Yẽ me a na n basa la woto la a tʋ maan ned a toame woto. A bas tɩ sa. Pa yẽ a yell la ra wa, pa yẽ me a yell la paga. Bõe pa tar tɩ sam meng loe tɩ furu wa. Ne dĩinã sẽn sagle, sam loe tɩ furu n loe yibeoog n yiis zaabre. Pa tar bʋʋm baa kelgre sãn pa tar bʋʋmã yaa nebã fu tõe n maaname tɩ kud n dig pag n bas leb n dɩk pagame n zãa yʋʋm koabg wã tɩ yãmb dog n maan dɩɩmã fãa bʋlg yaa wʋm taabã wã la bũmb fãa wã tɩ fo pʋglame tɩ b maneg fo yɛla tɩ rao zẽnda pa tar tõog n na n maneg fo yɛla tɩ fo yik n zoe n basa tara pa rat zẽnde a yagdame sã da pa tar a paama n são rao wã n bas rao wã sinon sã da pa. I barka d pʋʋsa nin-buiidã barka b kõb tagsgo tõnd yɩ waam bala d ye waame n dat yel tɩɩm dat tɩ d kõ taab yam kazadi. Sɩda d na n pʋʋsa nin-buiidã sõma tɩ bãmb me kõb tagsgo tɩ yaa yell sẽn gĩd yẽnga loog n gĩdi dũni wã zãng fãa la. Tõnd sẽn na n sokra yaa kazadi bɩ-pugla sẽn yik n dat n yã n pʋs n bas la a lebg n teem vɩɩmã yaa bɩ-pugla bee bʋʋm bɩ ka bʋʋm. Non, yãmb dat n derã sã sõsga émission a ka bʋʋm ye, a ka bʋʋm wɛ. Puisque yaa a muma nin bala n pʋgẽ. A pʋg bal wɛ, a pʋg wɛ saagã n kʋɩ ka tõe n vaal wɛ yaa tɩ la ta wa bala wɛ. A saasã fãa wate. Ka tõe n ka wa ye. Saas n wat n duk. Bala b yeelame yaa non, yiibee saag sãn ka wa ne wɛɛga zabr saag na n wa ne yaa tɩlɛ tɩ yõ bɩ-pula sã a rĩm tɩɩbã tɩ yẽsẽn data na n piidame bala. Parce que tũudum ning n be tɩ pa halale, tũubã meng woto pa halale. Fo yãmb tɩ biigã yaa neer bala n be sakã pʋgẽ yaa wa gelle fo n tog ne la fo yaa misg ka tõe n dɩk n paa yiibs pa tõe n paa tãabo la fo gɩda bala woto n deglg wa gelle n kẽnd n saade fo rat ned a tɩ pẽnege fo pa tɩ ned boola fo pa rat tɩ ned bõe nina me n kʋm n tʋ sao tɩɩm meng tɩ biigã yamã vaage t'a pʋgda wa pesg n gilgdẽ t'a fɩnaasra n maanda sẽn data fãa tɩ biigã nge tɩ yʋ zaabr fãa yẽ n be ne biigã sẽn dat bũmb ning fãa maandame la fur bɩ fur pa na n zĩndi pʋg pa na n zĩndi parce que a pa tar daar n kʋʋs n tɩ yet tɩ vɩlaasẽ wã tɩ woto a pa tar daar n lebd ka wẽnd-doogẽ wã n na n yet tɩ marbo a ka tõe n kẽng ne rɩɩm wã meng zãng-zãnga la a wẽbg yella n zĩ kã n tar fo vɩɩmã n lengd woto n lengd n wa yik raara yembr bala n pʋgd fo n gũusdẽ fo meng sãn paam ned sẽn wõnda na n yɩ fo nin-tɩrg na wa rɩk fo yẽ n lʋ taoor n tʋ sãam yella a basdame tɩ yãmb wa be zĩiga t'a wa ta n yãsẽ yaa wa yẽ sẽn da maand n kõt fo wa yaa wa nootdame wa bõe wotone fo ka fo yella ka tar kibar yaa wa yẽ dog fo mosã parce que na yem tɩ maam ne fo yʋʋmã wãn mam sẽn entretenir fo yʋʋmã wãn mam sẽn kõ fo fo n zao wees ninga yaa maam mobi ning fo n zao yaa maam zaka mam sẽn daka parcelle kara maam ning ka tar daa tɩ fo bas maam woto tɩ yɩ saalg ye la yeelame t'a waa rẽ fãa mar wɛ malga yella n kõ a wɛ teoogã meng ne ãdem-biiga la teoogã fo sẽn tara fɩnaasmã t'a zĩ n gũud fo rũndã a beoogã yaa fo n ka kõta ya matériel la bala fo kõta fo ka bãngd buudu nina me n kʋm n tʋ zãad zaka rãmba n na yɩla ned la yã noor n gombe n zãadmã wã n kẽnd n dɩm n mu-yonda ne ba wã tɩ yaa beoog wã watame ra yɩta a buudã watame tɩ ka wat ye tɩ bãmb me gũun ko est ce que yõ wã pʋ-peelem sãn be tũudmã pʋgẽ wɛ pɔgsarba segd n mi yõ wã fo sã yã rao meng sẽn na n mar fo fo zoe mi bala la mam dat soka pʋgẽ ned wã non tɩ puisque mam gom yãmb dat n soka bõe fo sãn tõg n sak n dee teedã n sa fo ka tõe n le kis rɛglmã baa yembre yel woo yel sẽn wa n tɩ wa bala. Ninsaala ne teoogã ninsaala yãmb sẽn yõk ãdem-biigã n zĩnig yʋʋm ka tɛka yaa a ne teoogã. Non, mam sokra yaa a ket n dat n mo la sẽn maan boto a menga ket n dat n mo raab sãn ka be yaa yãmb na n mikame tɩ kazadi tõnd sʋkrã sãn pa na n yɩ wẽng yaa wala yãmb sã n dɩk yel-kãngã bilfu n mak was ya wʋs kẽema ned sãn na n wa pʋgda yʋʋma tã yʋʋma naase yʋʋma nu n debd yoobe nida meng yɩɩd woto n vẽenega mengã woto n bala wa yẽla pagã bɩ-puglã sɩda yel baa yɩ pa manegde. Yeel yãmb bala yaa nin-kãng soaba mam na n sak n tõe sẽn data yaa la mam sẽn data sãn ka yɩ bala yaa ka na n yɩ nana ne neda ye mam na n tõe sẽn data mam tog sẽn yãmb bala a rata maam yʋʋm kãngã sẽn wa yʋʋm ning n dat maamã fãa mam a yĩnga mam na n tig maana calendrier na n yiisa calendrier du mariage. Yẽ miime tɩ sẽn gomda saba wɛɛme. A pida vɩɩg la fo yã kõmba n zĩ woto rũndã rũ nina menga zĩime n yã ned wotone ne wʋsg n zĩ a pʋgẽ lɛɛr kãngã basd b zu-noor tɩ loode. N zĩ tɩ nina meng wata mam menga n zĩ wã fo menga ning yãta bɩ-pʋg ninga t'a yɩk n tog n be pʋg sɩda n zĩ t'a tara n belgdẽ tɩ nina pʋgã t'a a tara fo la fo na n wata la yɛ bee buum tɩ yã wã saba zoe n gɩd zĩiga n gɩd n pa maande yʋʋmã wãna n wa bas fo n lebg n le kẽngã sab nengẽ wã même chose fo vɩɩmã fãa yaa b rɩkdẽ maande a pa b togsda sɩd ka be tɩ fo sɩda meng wata n pɩʋ fo n looge t'a menga miim tɩ yaa fo basã a sãn yã fo n zĩ ba yaa glace ne ned meng woto la a sẽn yõgd fẽrẽ yãs parce que weefa la sẽn yaa yẽnda wala pɔ-taab la yaa yẽen so la fo sẽn yeela yaa yẽnda la donc ya vip a ra fo vɩɩmã n zãad ne a nugã gilgdi fo b le pa tar vɩɩm sã n pa yẽnda la mariage me ka maande zak n pa présente de ned baa yem la nebã yẽ mii vɩɩgã pʋga nebã miim tɩ fo ne a zagl n yit ne taaba tɩ fo kẽed yʋng n gãe sõt tolla n wĩnigdi nina bi-pʋg ning wã mak n kon kẽ bagre n kɩt tɩ t'a rɩɩbo n dat n na n ta na n tɩ gesame yaa bõe n maan tɩ pa yɩte la a tog n tãn tɩ la bala bo na n tʋʋg n dɩk n ligd n tʋg n ges bagre non a ka be bagd dɛ mik baa fʋɩ a tog n yɛlsame bala n kell n kũ rawa na maana départ wakati tɩ nina wa saar n dõt pʋgẽ dãmba ay mam mariasa sẽn pa marsda yaa tɩ neb n gũud tɩ pa yãkd neng non bɩ pʋg kãng mam maria sãn pa marsda est ce que pa pʋgd dãmba tɩ kẽng tɩ tara n belgba t'a saba kẽnda lebga zoe n gilem ne vʋɩga mosã pa le t'a tʋʋmde beoogã sãn vẽega yẽ me zota n ba t'a maria yelle yaa la mik yaa yẽgrẽ wã la maria pa so ra pa tõe n mar fo wa baa fo fo yãk doosa pis wa n kalem miisg n kalem bõe bara wa pa tõe n mar fo parce que yɛla ra wa na n kẽng n tɩ présente fo d'abord na n yɩ yõgb yʋʋmde ra na n kẽnga ye a belga fo na n yɩ yõgb yʋʋmde na n yɩ yõgb yʋʋmde baraare commissaire ne gendarmerie ka tar sẽke na n yɩ yelle yaa yõg yibe wa yõg zaabre yõg yʋngo yõg ãn dãmba yõg ãn dãmba puisque mam pa na n yeel mam pa na n wa tɩg n zĩnd tɩ bɔt tɩ a yɩ maam tɩ mam menga yaa ned sẽn zĩnd fo tɩ pa wa yik yã yɛla taaba n daa mam yella n fut ye bala yãmb gomda ka tɩ naota ka sõm n zĩnd wa tog n zĩndem kɛ ka sõm n zĩnda wãna ne yãmb sẽn kɩta gu yʋʋmã wãna fãa yãmb na n gesame t'a ket n ka bʋʋm n nan dat n bao zu-lɛɛg n paase waay ya mam da yeelame tɩ a tog n zĩndame bala n gũ mam wakata bala mam na n maana bala sã n ka ne a sẽn be kagd ninga bara re ned ka sõsd yẽnga ye m na n loba tẽngã a margo la m na n lobg tẽngã a bargo yẽ la m na n kell n film ne tẽngã bal kɔa de 6 heures à 0 heure biiga yĩng bala parce que mam gomda yaa burkin gom la mam gomda la sala sẽn dat n goma soab masã wã yaa dépense la neda maanda dépense yaa n daar la pa n daar wa sala yãmb saglgã tɩ pa minita yiib n kelle tɩ d sõsga yalse tɩ d goamã yaa sõsga yaa kɩɩs taaba la yaa yɛl sẽn be nina zĩime n get sõsga woto wẽ sɩgrã fãa yaa wa yaa mam yella bal la b sẽn gomda yãmb yeelame tɩ bõe t'a yaa saglg t'a b tõe n dɩk n paas tɩ sõngo a tɩ be boome yella yaa yell sẽn be tɩ fo sã n sɩd zĩig getẽ yaa zom pit noor tõt mogbo fo na n sak roobo tɩ wa lebg fo pakre tɩ ninsaala meng yik n wa kẽ fo vɩɩmã pʋga n pãba n sãam zãnga nin-yɛng tãa n wa blok fo koam fo sẽn na n yɩ neerã fo sãn tags n ges n yaa rogd fo rat n yãb m mengã n zĩ wã mam meng n sũ-sãamsã meng reeng n tara maam fo yãta biig ning t'a kẽnd tɩ yaa wa gelle fo yaa n sʋkd n ges yaa bõe n mank yõ wã tɩ ned ka rata a sãn be zakẽ sãn lob fũug n yɩ yaa pag tɛkẽ me bõe tɩ yaa woto ya ned bal n gãda vɩɩmã woto n suya loogã n gilgdi pʋ-toog yĩng bala yẽ ka rat tɩ ned a to rɩke a pa basde a pa kõd so tɩ ned rɩke n dɩk bi-pugla bala n maana a marionnette bala a sa-koos bala n vʋʋd n gilgd ne vɩɩgã n vʋʋd n gilgdi parce que a tara a zak n paga la sãn tar yã wã n paamd yɩngã n yit n maande parce que yẽ n pa tõe n kẽng ne a pagã zĩ ninga yaa belgd fo tɩ mare a bon ba tɩ 2021 wã yaa je vais organiser on va 21 wala sẽn ki wala t'a le wa yik be 22 wã yaa 22 wã me la sẽn le yika la est ce que yõ wã yãmb maanda ra tɩ yetɩ no pʋg-sadba yãmb na paam neb koam n tʋmd woto ra tɩ yetɩ yãmb sã na n kẽ kãadmã ne zĩrem beedo la pʋ-yagbo rẽnda pʋg-sadbã menga le kõn pugl wa la bõnd rẽnda yãmb maag y meng n gese relation ning sã n wa yaa tɩ tata tɩ tatate. Bɩs maag f menga, pa zabr ye, bao f meng sɩɩsɩ la f basa soaba tɩ fo yã wã ket n wɛrdɛ ket n yɩɩnde. Barka kazadi. Bon, mam neng saa woto bala, na yɛlsa woto mam ne goam n yiib bala. Zẽ sã wa paam zu-noog tɩ yel-kãngã buudã wa taoore, a ra yãg sõong ye. A maaga meng bala n gũ manegr bala t'a ka na n lʋɩ vɩʋʋgẽ ye. Sã n pa rẽ sã yik n na n maan wa fɔrsg buudu, yẽ n ka la a leb n ka yɛs ye. A yɩ tʋʋm mar-soab bala n gũ wakat ninga yella sẽn na n manegã. Rẽnd sagls ka be sõs-kãngã pʋga ne maam tɩ sãn ka manegr bal kɔ. I bark wʋsgem sãn bɩ sɩd na n pʋʋsa y fãa barka. Yãmb yɩ ka tɛk n zĩnd tɩ d sõs ne taabã d sũurã yaa noog d pʋʋsɩ lame. Tẽegẽ lame tɩ tõnd gomdame sõsga rũnã wã d wilgame bɩ pugla ned sẽn na n pʋga yʋʋm ka tɛka tɩ yaa na n manegame tɩ pa manegdẽ t'a wa yãka yam n na n godge n le poorẽ sãn yẽ me na bao ned a to. Bɩ pugl kãng bee bʋʋm bɩ ka bʋʋma sala n wilg t'a bee bʋʋm a Kazadi n wilg tɩ bʋʋm ka ye. Dɩl tõnd sũur yaa noog d kelga bãmb n kelga Kazadi la d kelg yãmb ka tɛka sẽn kõ y tagsg émission pʋgã. D mim tɩ pʋgẽ bɩ ned fãa na rɩke sẽn na n sõnga wã, ned fãa na rɩke sẽn na n maneg wã. Tõnd me sẽn mi yaa tɩ bag sã n bʋga bʋs menga ned sã n wa gomda bɩ fo me tagse tags woog kõn tags n yɩlme la f gese yã wã soaba tar n debda ye, yel-kãngã wã tar n debda ye la ned fãa tẽ tɩrg la yɩ pʋ-peelem ned ne a taaba la a tagse Wẽnd la rogem yĩnga tɩ tõnd sẽn wʋm bũmb ninga me yaa tɩ ned sãn gãn tẽng n tʋbs ko-koodo yaa yãoogã zugu. Sã n maan neda f maan f menga. Wẽnna kɩ tɩ d yɩ tẽ tɩrg ne taaba, Wẽnna kɩ tɩ d pelgd pʋs ne taaba, Wẽnna sõng tɩ d sõng taab tɩ d sũurã yẽ yaa noogo. Masĩnda mod na n tɩ pʋʋsa Nuuf bõn-kũngu, pʋʋsa Mikaɛl Yãmoyoogo, ned fãa tʋma tʋʋmde n yãagd émission pʋga. Amadou Ouedraogo d pʋʋsb lame, Aurélie Somtore d pʋʋsb lame, Joseph Kabore d pʋʋsb lame, Facebook a zugu d pʋʋsa Drissa Sulama bãmb n sõng tõndo tɩ tʋʋmda yibe. Sibri Moyiis Sanu bãmb n wʋk nebã koes wakat fãa d pʋʋsa bãmb fãa sõm-sõmbo. Yãmba gɛtba tõnd pa tõe n pʋʋs n sa ye. Wẽnna kaoosd ne taaba, Wẽnna kɩ tɩ d ket n mi taab tĩiri. Wẽnd sakr poor yĩnda re tõnd le pamda taaba koe zugã to pʋgẽ. Salmata! Salmata! Tuma! Bah, père Balawaka! Salmata, am na bonza fo ne wende. Wenda yemra. Pina. Bio vient fa kom ligitum da sanfande, kom ligitum da sanfande. Mam gunza men ge masa. Nata kiugu. Foka go mam ligdi nan da sanfande. Ya en ko fo sanfana ligdi. Zak sabuwa ayo ra zabiye nindaar yam mam ligiti mam da sanfande mam kira wa wa mam ya neba han su tia eko mam ya wo ya woni ya mbugo wa kora mam like sanfan pale to bonti eko ti mam ya ti mam ina sakaye ti makange wa ni wonde mam tar piaba sanfan za ta kun saye. Salmata, sanfan na yi wani ya dakosa. Eko, piadam te kasati. Ta yunora ka. Comme debout. Fo san pet fura matam di kanyela. Mam data mengi. Nchenge. Aye, Salmata, ya za portare na yini fo. Eko, ya safan pal santar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tablɩ rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã pisob la a nii, zaalem la a naase, 64, parɩbɩ 64, 24, piswɛ.